Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq dualarımıznı, ibadetlerimizni, namazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Keçken vaazımızda biz kitaplarğa iman meselesi boyunca laf etmege başlağan edik ve dört muqaddes kitap aqqında ayttıq ve olarnıñ umumiy tarifini bergenden soñ Tevrat aqqında bir qaç söz ayttıq. Men hatırlatam ki, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz peyğamberlerge, peyğamberlerniñ episine degil, bazı peyğamberlerge Özüniñ sözü olğan, yani Allahnıñ sözü olğan kitaplarnı, muqaddes kitaplarnı yollağan edi. Olarnıñ bazıları kiçik kölemge edi, yani kiçkene edi. Bir qaç saifeden ibaret olarğa adetimiz üzre, yani dinimizde Peyğamberimiz aytqanı kibi, suhuf, saifeler dep aytıla. Ve biz aytqan edik, hadiste keçkeni üzre, Adem aleyhisselâm, birinci insan ve birinci peyğamberge on saifelik kitap, İdris aleyhisselâmğa 30 saifelik kitap, Şit aleyhisselâmğa 50 saifelik kitap ve İbrahim aleyhisselâmğa on saifelik kitap yollanılğanı buyurıla. On saife yollanıldı. Allahnıñ sözü. Quran-ı Kerimde de bu saifeler aqqında söz yürsetile. Meselâ, İbrahim aleyhisselâmğa ya başqa peyğamberlerge de saifeler yollanılğanı buyurıla. Amma anda ne qadar saife olğanı aytılmay. Ne qadar saife olğanı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü ayta. Ve bundan da ğayrı Quranda dört tane büyük kitap añıla. Yani büyük peyğamberlerge büyük kitaplar yollanılğan edi. Belki kitaplarnıñ sayısı daa da ziyade olğan, amma Quran-ı Kerimde şu dört kitap añılğanı içün, Quran-ı Kerimden ğayrı daa üç evelki kitap añılğanı içün, biz bularnıñ episine inanamız ve olarğa iman etmek, bu bizim boyun borcumız, musulman olmaq içün. Çünki Quran-ı Kerimde, Peyğamberimizniñ sözlerinde kitapqa iman Dep keçe iman esası. Ona köre bularğa inanmaq kerekmiz. Ve men hatırlatam, Musa aleyhisselamğa Tevrat kitabı, Davud aleyhisselamğa Zebur kitabı, İsa aleyhisselamğa İncil kitabı ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge Quran-ı Kerim yollanıldı. Şu kitaplardan Sadece Quran-ı Kerim deñişmeden künümizge qadar yetip keldi. Qalğan bütün kitaplar insanlar tarafından deñiştirildi, olarnıñ çoq variantları bar ve saire. Ve Quran-ı Kerimden ğayrı bu üç kitap, ne içün Quran-ı Kerimde olar añıla, bu üç kitap, diger kitaplar degil? Çünki bu kitaplar episi yaudiy halqına, çufutlarğa kelgen edi. Çufutlar ise araplarğa eñ yaqın Ve böyle misal bergende eñ añlayışlı misal olaraq berile. Bir de, iç şübesiz, Yüce Rabbimiz yaudilerge, çufutlarğa çoq merhamet etkeni sebebinden olarğa çoq peyğamber yolladı. Yani olar o vaqıtları Allahnıñ doğru yolunda olğanları içün er daim peyğamberler kelip tura edi ve bunıñ diger tarafı olaraq Peyğamberler yollağanı içün Yüce Rabbimiz olar er daim doğru yolda ediler. Amma daa soñra dinleri deñiştirildi, ağırlaştırıldı ve, demek ki, doğrudan uzaqlaştılar. Kene de buna baqmadan dinimiz üzre hristianlıq bütün aqımlarınen beraber ve yaudiylik, bu eki din semaviy dinler dep añıla, yani temeli Allahtan dep kelgen dinler dep aytamız biz olarğa. İşte, aytamız ki, Quran-ı Kerimden ğayrı Tevrat ve Zebur kitapları, demek ki, Eski Ahitte, Vethi Zavette yer ala Bibliyada, Muqaddes Kitapta. İncil ise, onıñ bir qaç variantı, dört variantı, bilgenimiz üzre, Yañı Ahitte, Novıy Zavette yer almaqta. İşte, Zebur aqqında bir qaç söz aytacaq olsaq, er bir musulman inanmaq kerek ki, Davud aleyhisselâm peyğamberge şu kitap, Allahnıñ sözü yollanılğan edi. Ve bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde buyurıla. Bu kitap. Hazreti Davud aleyhisselamğa ve yahudi halqına kelgen edi. Bunıñ aqqında, meselâ, çoq yerde buyurıla. Meselâ, İsra suresiniñ 55-nci ayet-i kerimede, ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve laqad faddalna ba'den nebiyyine ala ba'd. İç şübesiz biz bazı peyğamberlerni diger peyğamberlerden üstün qıldıq. Daa da çoq, demek derecesini arttırdıq. Ve atayna Davuda zabura. Ve misal olaraq Davud aleyhisselam peyğamberge Zebur yolladıq. Yani Zebur adında muqaddes kitap yolladıq, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde ve biz musulmanlar olaraq buna şübesiz, şeksiz inanamız. Künümizde Zebur kitabı Mezmurlar adında ya da rusça Psaltır adında ilahiler şeklinde Bibliyada ve Vethiy Zavette, Eski Ahitte yer ala. Ve bütün bu muqaddes kitaplardan, dört büyük kitaptan, Zebur eñ kiçkenesidir. Ve onıñ bir hususiyeti bar, kölemi yani kiçkene, bir hususiyeti bar, bu kitap yañı şariat ketirmedi, yani yañı diniy ükümler ketirmedi. Bundan evel Musa aleyhisselamğa Tevratta kelgen şeriatnı tasdıqlağan bir kitaptır. Ve künümizde olğan deñiştirilgen endi variantta, şimdiki mevcut nushalarda çeşit lirik qıssalar ve ilâhiler bar, anda Allah maqtana, ikmetli sözler, ikmetli nasiatlar yapıla. Şu şekilde künümizge qadar yetip keldi. Demek, üçünci büyük kitap bu İncil kitabıdır. Oña rusça Yevangeliye deyler. Bu Yevangeliye sözü yunancadan kele. Yunancağa da eski çufut tilinden, ibraniceden kele. Ve İncil sözü, yani bu manağa kele ki, Yevangeliye sözünen aynı manada hayırlı haber ya da müjde manasında. Müjde, hayırlı haber manasında İncilniñ tercimesi. Ve şimdi Yañı Ahitte, Bibliyada, Muqaddes Kitapta yer ala şimdiki variantları, böyle dep aytayıq. Çünki asıl İncil İsa peyğamberge kelgen, yaudiy halqına kelgen, yaudilerge kelgen o eñ birinci kelgen kitap, demek, onıñ asıl nushası şimdi yoqtır. Amma o bar edi. Çünki Quran-ı Kerimde onıñ aqqında buyurıla ve Quran-ı Kerimde Maide suresiniñ 46-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Ve qaffayna ala atharihim bi İsa ibn Meryem. Ve olarnıñ peşinden biz İsa Meryem oğlunı yolladıq. Musaddiqan lima beyne yedeyhi minat-Tavrah, ve o, bundan evel Tevratta kelgenlerni tasdıqlay edi, yani İsa aleyhisselâm ve oña yollanılğan kitap, İncil, Musa aleyhisselâmnıñ kitabı Tevratta olğan şariatnı tasdıqlay edi, yani o dinni tasdıqlay edi, doğru olğanını ayta edi. Ve ateynâhu'l-İncil, ve İsa aleyhisselâmğa İncil degen muqaddes kitapnı bergen edik. Fihi hudan, anda, bu kitapta, doğru yol, doğru yolnı kösterüv bar edi. Ve nurun, bir ışıq, yarıq bar edi, nur bar edi. Ve musaddiqan lima beyne yedeyhi minat-Tavra, ve Tevratta aytılğanlarğa tasdiq etici sözler bar edi. Ve hudan ve mauizatan lil muttaqin, Allahtan qorqqan kimseler içün doğru yol köstergen kitap olaraq yollanılğan edi, dep buyurıla. Ve biz, musulmanlar olaraq, buna inanamız. Yani İsa peyğamberge İncil degen bir kitap endirilgen edi ve o Allahnıñ sözü edi. Amma o künümizge yetmedi. Biz ayttıq, sayğılı cemaat-ı müslimin, keçken vaazımızda, bütün Quran-ı Kerimden evel bütün bu kitaplar şifahiy olaraq, ağız-ağızdan keçe edi, yazılmağan edi birinci vaqıtta, eñ kelgen vaqıtta. Yani yollanılğan peyğamberler vefat etkenden soñ çoq yıllar keçti, on yıllar keçti, bazen yüz yıllar keçti ve o kitaplar soñra yazıldı. Ve bundan sebep ve işte yaudiy alimleri özüne köre onı deñiştirgenleri içün ya da hristian alimleri özüne köre olarnı deñiştirip alğanları içün çoq variantları peyda oldı bu kitaplarnıñ. Ve. Asıl İncil de aynı şekilde, İncilniñ çoq-çoq variantları peyda oldı. Zaten añlatıla ki, İncilniñ de asıl nushası künümizde mevcut degildir, çünki dinimizge köre İsa peyğamberni çarmıhqa kermediler, yani onı öldürmediler. Demek ki, Allahu Teala onı köklerge yükseltti, dep buyurıla Quran-ı Kerimniñ özünde, ve biz musulmanlar olaraq buna inanamız. Ve demek ki, kimni asqan olsalar çarmıhqa, demek ki, o İsa peyğamber degil edi, oña oşatılğan bir duşmanı edi. Ve İsa peyğamber kökke köterilmesinden soñ hristianlıq ezilip kele edi. Em yaudiler onı qabul etmey ediler, Qabul etmediler İsa peyğamberni, em de o vaqıt Roma imperiyası bar edi, Rimskaya imperiya degenimiz devlet, anda çoq tañrıcılıq bar edi, Yupiterden başlap çoq böyle ilâhlar, tañrılar bar edi. Ve anda hristianlarnı da eze ediler. Ve bir qaç asır devamında hristianlıq gizli-gizli yayıla edi. Ve bundan sebep Türlü İncil şekilleri peyda oldı. Yani er bir bölgede özüne köre bir İncil bar edi. Bu muqaddes kitap bar edi. Deñiştirildi yani insanlar tarafından. İncilniñ atta yüzlerce farqlı nushaları bar edi ve olar bir-birine zıt kele ediler. Ters kele ediler. Soñra bu meseleni çezmek içün daa hristianlıqnı qabul etmegen Roma imperatorı Konstantin adında, daa soñra onıñ hristianlıqnı qabul etkenini aytalar ve daa soñra onı aziz dep ilân ettiler. Amma o vaqıt daa o imperator olğanı maalde daa hristian degil edi ve o Bütün, işte, hristian dinini, hristianlıq dinini bir siyasiy instrument olaraq qullanmağa istedi ve oña köre de bir unifikatsiya yapmağa istedi, özüne kelişken bir variant ketirmege istedi. Ve şimdiki Türkiyede İznik degen şeerde, rusça oña Nikeya deyler, ya da yunanca Nikeya şeeri, Türkiyede şimdi İznik adında bir şeer, 325-nci yılda Böyle büyük bir toplaşuv yaptılar, diniy toplaşuv. Er bir yerden papazlarnı, yepiskoplarnı, patriarhlarnı çağırğanlar ve yüzlerce bütün İncillerni baqıp çıqtılar ve olardan sadece dört tanesini qaldırdılar. Dört tane Kanoniçeskiy degenleri resmiy İncil, olar Allahtan keldi dep ayttılar, qalğanları yañlış, apokrif İnciller dep ayttılar ve olarnı yasaq ettiler ve bularğa tabi olğan hristianlarnı da başladılar ezmege. Ve ona köre de, elbet, mına bu bilgenimiz dört tane İncil Bibliyağa, muqaddes kitaplarğa, hristianlarnıñ muqaddes kitabı olaraq keçti. Olar Matvey, Mark, Luka ve İoann İncilleridir. Matvey bulardan havariy edi. Havariy degeni, yani apostol edi. İsa peyğamberniñ bir apostolı edi. O, İsa peyğamber vefat etkenden soñ, çoq yıllardan soñ onıñ yazğanını aytalar. Mark Daa bir havariy olğan bir Pötr degen edi, bir, degen bir havariy bar edi, apostol bar edi, onıñ talebesi, yani o İsa peyğamberni asıl da körmegen birisi. Ve Luka ve İoann da olar havariy, apostol olıp olmağanı aqqında ihtilâf bar. Ve şunı da qayd etmek kerek, şimdiki İnciller yazılğanlar, asıl olarnıñ yazılğan formaları yunanca. Yani eski yunan tilinde, eski grek tilinde yazıldı. Amma biz bilemiz, İsa peyğamber iç bir vaqıt yunan tilinde laf etmey edi. Onıñ doğma tili ibranice edi ve o, oña İncil şu doğma ana tilinde kelgen edi. Çünki Quran-ı Kerimde zaten buyurıla, bütün peyğamberler öz ana tillerinde olarğa, olar ana tillerinde öz halqlarına muracaat ete edi. Öz tillerinde dep Quran-ı Kerimde buyurıla ve ona köre İsa peyğamber de oña İncil kitabı kelgen olsa, onıñ ana tilinde, ibrani tilinde olması kerek edi asıl nushası, amma şimdikiler, demek, yunanca yazılıp, yunanca künümizge qadar saqlanıp keldi. Ve bunı da aytmaq kerek, Bibliyanıñ Yañı Ahitte, Novıy Zavette, Yañı Zavette, anda dört İncilden ğayrı başqa yazılar da bar. Ve şu yazılar anda farqlı böyle kösterile, daa çoqusı bu Aziz Pavel degen bir kişiniñ mektüpleridir bular. O mektüplerinde izaat ete, hristianlıqnı tarqatqanda yazğan edi türlü-türlü insanlarğa ve anda hristianlıqnı añlata edi ve bu mektüpler bu Bibliyanıñ yañı qısımına kirmekte. Amma bu mektüplerniñ sayısı farqlı qabul etile, çünki bazı aqımlar 21 dey, bazıları 23 dey, farqlı sayıda qabul eteler bunı. Ve müim olğanı bizler, musulmanlar tarafından budır ki, Teslis fikri, yani Allahnıñ üç şekilde körünmesi, iç üç şekilde tecelli etmesi, yani Baba, Oğul ve Muqaddes Ruh degen Allahnıñ üçke ayırılma fikri İncillerde, olar soñradan yazılsa da, yoqtır. Bu mektüplerde bar o fikir. Demek ki, asıl İncillerde olğan böyle bir Allahqa inanç aqqında aytılmaqta. Doğrudan İncillerde bunıñ aqqında bir şey aytılmay. Bu da musulmanlarnıñ bir Allahqa inançqa olarnıñ daa yaqın olğanını köstere mektüplerge baqqanda. Ve bundan da ğayrı biz bilemiz, bir çoq sayıda Em o vaqıtları apokrif olğan, yani qabul etilmegen İnciller bar edi ve künümizde de tapılıp çıqa. Mağaralarda, qobalarda, anda-mında arheologik qazıntılar yapqanda eski-eski, eski-eski İnciller çıqa ve olar şimdiki Bibliyada olğan İncillerge ters kele. Ve biz köremiz ki, olarnıñ bir çoqusı İslâmiy añlayışqa, Quran-ı Kerimge daa yaqındır. Meselâ, Allahnıñ bir olğanını ayta. Ve biz bundan da añlaymız ki, elbet, İsa aleyhisselâmğa kelgen din, Peyğamberimizge kelgen din kibi aynı edi iman meselelerinde, sadece şariatlar, yani ameliy ükümler farqlı edi. Ve, sayğılı cemaat-ı müslimin, üçünci kitap İncilden soñra dörtünci añılğan Quran-ı Kerim, zaten bizim muqaddes kitabımızdır. Quran ve Kerim sözlerini eger añlatacaq olsaq, zaten biz çoqusı vaqıt Quran degil de, Quran-ı Kerim dep aytamız. El-Quranul Kerim, Kerim arapça. Quran, bu oqulğan bir şey manasına kele. Çünki arapça qarağa oqumaq demek. Quran, oqulğan bir kitap manasına kele. Kerim ise şerefli demek. Şerefli oqulğan muqaddes kitap manasına kele Quran-ı Kerim ve bizge o adınen de belli olğanı kibi oqulması kerek olğan ayat kitabıdır. Ve Quran-ı Kerimniñ başqa diger üç muqaddes kitaptan ayırğan müim bir hususiyeti budır ki, birincisi, elbet, Quran-ı Kerimniñ deñiştirilmemesi, çünki Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge vahiy kelip turğanı vaqıtta o yazıla edi, amma bir kitap olaraq toplanmağan edi, çünki daa kele edi Quran ayetleri. Amma Peyğamberimiz vefat etkenden soñ Quran-ı Kerimni aman bir kitap şekline toplağanlar ve o, iç bir deñişmeler kirsetilmeden künümizge qadar yetip keldi. İlk nushalarından üç danesi alâ daa bardır çeşit türlü dünyanıñ kitaphanelerinde. Onıñ aqqında, inşallah, biz etraflıca kelecek vaazımızda aytarmız, çünki aman-aman endi ezannıñ da vaqtı kelmesi kele. Aytacağımız, Quran-ı Kerim deñiştirilmegen bir kitap olmaqnen beraber, diger kitaplarğa baqqanda Quran-ı Kerim Allahnıñ soñ yollağanı muqaddes kitap, Allahnıñ sözü tekmil olaraq bu kitapta keldi, bundan evel yani olğan formalar, olar Quran-ı Kerimge tekmillendi, Allahu Taalânıñ istegen formasına ketirildi Quran-ı Kerim ve Peyğamberimiz bütün insanlarğa ve bütün cinlerge qıyamet kününe qadar peyğamber olğanı kibi, Quran-ı Kerim de bütün insanlar içün ketirilgen, yollanılğan ve ahır zamanğa qadar saqlanıp qalacaq bir kitaptır. Bunıñ aqqında Yüce Rabbimiz Allahu Teala özü Quran-ı Kerimde ayta, İç şübesiz biz bu kitapnı endirdik ve biz onı qorçalaycaqmız, dey Allahu Teala. Ahiret kününe qadar. Deñişmeycek Quran-ı Kerim. Diger kitaplar belli halqlarğa kele edi. Meselâ, biz ayttıq, bundan evelki üç kitap yaudilerge, çufut halqına kelgen edi. Amma bu kitap, Quran-ı Kerim, bütün insaniyetke, bütün insanlarğa keldi. Bunıñ aqqında, inşallah, etraflıca kelecek vaazlarımızda devam etip laf etermiz. Yüce Rabbimiz er birimizge kitaplarğa iman etken, iman esaslarına iman etken, musulman olaraq yaşağan, musulman olaraq soñ nefesini bergen qullardan bizge ve sevgenlerimizge olmağa nasip eylesin. Amin.